pagliliwal. Papakita ko yung mga bukad anay bago ko makauli. Mga bukad. Yan. Mga bukad. Nahalok ako bangin may halos. Yan. Mga bukad nera dito. Huh? Wait. Huh? Yan. As a diba, cute. Pagindol yan. Oo man, nakaka-amaze, diba? Nakaka-amaze kasi red. O salada tiya nga puno or damo? O there, red. Tapos naging white and green. Tapos red na liwan. Tapos may yellow. Yellow. Kaka-amaze na. Siguro irainigin sadya. Pero diri eh. Diri. Kaya salay nga brunch. Ambot mong ginsadya ini. O kita adaw niyo. O salaya na puno. O salahiya kakuan. Kumpol. Pero iba-ibang color niya. Flower. May yellow. Tapos white. Oh, see, amazing. Tapos red na. Katuwa. Nakakalipay lang.